Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Onorá beggún keén asón? Acá gorí onorá beggún bála asón. Alhamdulillah, onorár duaye añí bout beci bála así. Aijja onoráre arekkán mesej dito aiccí. Yián ki buli hoilé, hás goríyoré moloi, mufti, muhaddes ókkoloré hoóidde. Ki buli hoilé, añára hodún manúic, zará niki Allar rastar mazé mujahid hísabe bair óiyi, Allar rastar mazé cóhid óibolla hoi bair óiyi, zeéñtte niki añárár maa bafe onorár hañsé za, añár fua uwá ki hákiki cóhid ói faribó né nofaribó? Tohón onorá zodi añárár maa baf ókkoloré eén hoi juab dóde óile, na, honó hálotor mazé cóhid hákiki tará noóibo. Añárár hañsé jáhat foroz no aicó. Onorá nizerái nozon, nizerái nogorón, kintu añárár maa bafe zeéñtte niki onorár hañsé zanibálla za, tohón onorá arekkán misgaid gorí boi tákon. Ki goittám añára? Eilla goríyoré ei abostár mazé ká añáráre félai diyon onorá? Añára aiccí, añáráre homos kom inspayar goró, añáráre inkárej goró, añáráre bol do, añáráre saport goró, añáráre diskarej nogoijjó onorá. Añárár maa baforé misgaid nogoijjó. Añárár maa baforé onorá zodi nize gorí nofaron de óile, añárár maa baforé homos kom onorá buz diban. Thík asé, onor fua ekkán bála zagat giyé, ekkán bála rastar mazé giyé, onorá eén nogoijjón. Añárár maa baf ókkoloré eilla zodi hoón de óile, bout duk gorí nizor fua bout hoctho gorí biyaiyé dé. Honíkkattú mone nohó nizor fua háraibólla bóliyoré. Ekmattoro ekkán jonnotor acáye cóhidor maa bonibólla bóliyoré, cóhidor baf bonibólla bóliyoré. Ekmattoro usíla asé de yián, onorá zodi yíanottúno muhtáj, yían zodi fusár goittó zadde óile, yíanottú zodi onorá erimma gorí juab don de óile, yían onorá bála nogorón. Hás gorí ulamaye keram ókkol, onoráre hoóidde, onorá añárár maa baf ókkoloré sóiyi Islam dórmor rul zeilla asé, ebábe juab diban. Ar zodi añárár uore jáhat foroz no de óile, kiyólla no de, kibábe no de, yían ekká gorí aññí zainto sair hás gorí. Oinno kiyór hotá hoi no fari, zodi cé onorá añár bidiyó gán lok faiyón de óile, oboicói juab diba. Aññí zeddúr zani, zodi cé añárár uore zodi jáhat foroz no de óileyo, kintu jáhator forostuti, jáhator toiyari hámaká lowa foribó. وأعدوا لهم ما استطعتم. Kiyólla hoiyé Allaye Kuran Córifor mazé toiyari hoó. Accá, jáhat foroz no buzílam, kintu onorá toiyari lodde hoó. Toiyari hoçé onorár, zeéñtte jáhat foroz óibo, tohón ki onorá toiyari loiban de né? Añára kissú nobuzí. Ekmattoro añárár dec, añárár Arkan, añárár hátor mazé táibo de. Mog bagir hátor mazé táka hoódde yían imposibol. Yían honódde ói no fare. Incáalla, namumkinoré añára mumkin gorí daháiyum. Kiyólla bóli hoilé, every lock has a key. Thík thalar mazé oboicói sabi asé. Tar mani, sabi hoiyek dinolla házai giyé deri, hoiyek dinolla házai felaiyé deri, oboicói añára sabi tuwai loiyum. Añárár decór thala añára kúliyum. Deri nái, incáalla. Añárálla bóliyoré, añárár kamiyabiye entezar gorér. Onorá ofekká gorón, zará niki añáráre saport nogorón, añáráre háraf báfon, añáráre loiyóre misandastendinor mazé asó, ekkí goríyoré onorá hákikottán báfi só. Problem to beggúne deké, kintu root causes yían bair gorí no onorá. Root causes ki tuwai só, onorá consequences hámaká faiba, solution hámaká faiba. Acá gorír onorá buzí faijjón. Assalamu alaikum.